Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 13 May 2023. Okondedwa, mu usiku wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu omwe uja onena kuti zowawa ndi misonzi ya lero sizitanthauza kuti kulibenso zabwino kutsogoloko ayi. Mukakamirebe Mulungu, ndithu mudzaziona zabwino zake. Ameni. Ndipo mu usiku wa lero ndi phunziro namba 3 limene likuchokera pa Genesis 37 kuyambira ndime yake ya namba 19 mpaka ndime ya namba 34. Mawu a Mulungu muchichewa cha lero akuti, iwo anauzana kuti, uyu akubwerapo wamaloto uja. Tsono tiyeni timuphe ndi kuponya thupi lake mu chimodzi mwa zitsime izi, ndipo tidzati anadyedwa ndi nyama zakuthengo zolusa. Tsono timuonera zomwe ziti zichitike ndi maloto ake aja. Koma Rubeni atamva izi anapulumutsa Yosefe. Iye anati kwa abale wake, ayi, tisamuphe, tisakhetse magazi. Tiyeni timuponye mchitsime ku chipululu chakonkuno, koma tisamuvulaze nkomwe. Rubeni ananena zonsezi kuti apulumutse Yosefe ndi kuti pambuyo pake akamupereke kwa abambo wake. Choncho Yosefe atafika kwa abale wake, iwo anamuvula mkanjo wake wamanja atali uja umene anavala, ndipo anamutenga namuponya mchitsime chopanda madzi komanso mopanda chilichonse. Atakhala pansi kuti adye chakudya, anatukula maso naona gulu la Ismaeli akubwera kuchokera ku Giliyadi. Ngamira zawo zinanyamula zonunkhiritsa zabwino, zakudya za mitundumitundu, ndipo zimenezi ankapita nazo ku Igupto. Yuda anafunsa abale wake nati, kodi tidzapindula chiyani titapha m'bale wathuyu ndi kuphimbitsa magazi ake? Bwanji timugulitse kwa Aismaeliwa, koma ife tisamuchite kanthu kalikonse. Ameneyu ndi m'bale wathu, thupi limodzi ndi ife. Abale wake anavomereza zimenezi. Amalonda ena a ku Midiyani ankadutsa pomwepo. Tsono abale wake a Yosefe anamutulutsa Yosefe uja mu chitsime chija ndipo anamugulitsa kwa Aismaeli aja pa mtengo wa masekeli 20. Choncho anapita naye Yosefe ku Igupto. Rubeni atabwera ku chitsime kuja anapeza kuti Yosefe mulibe mchitsimemo. Pamenepo iye anang'amba zovala zake nabwerera kwa abale wake nati, mnyamata uja mulibemo, nanga ndilowere kuti ine tsopano? Tsono anapha kamwana ka mbuzi natenga mkanjo wa Yosefe ndi kuunyika m'magazi wake. Iwo anatenga mkanjo uja nabwera nawo kwa abambo awo nati, ife tapeza mkanjowu, tauyang'anitsitsani muone ngati uli wa mwana wanu. Iye anawuzindikira ndipo anati, ni mkanjo wa mwana wanga umenewu, nyama yakuthengo yolusa yamudya. Mosakayika mwana wanga Yosefe wakhadzulidwa. Pamenepo Yakobo anang'amba zovala zake navala chisaka mchiuno mwake. Iye analira maliro a mwana wake masiku ambiri. Ameni. Mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti munthu ukakhala ndi dalitso la Mulungu, nthawi zina umakhala ngati chiopsezo pamaso pa wanthu amene amafuna kutamika ndi wanthu. Ameni. Ku dziko kuno alipo anthu ena amene amafuna kutamika kuti wina aliyense azingoti koma aujeni, koma aujeni, koma aujeni. Ne pakati pawo anthu a mitundu yotere, amaganizo otere, pakapezeka wina amene Yehovanso wayika dalitso lake pa munthu ameneyo, ndikuwuzani, munthuyo amatengedwa ngati chiopsezo, chifukwa sinanga anthunso amayamba kutukula maso nkumaona kuti aha, inde awa komanso awa. Nawo mawu akuti komanso awawa ndi amene iwo amawaopa ndipo sakondwera nawo. Ndi chifukwa chake mupeza kuti alipo anthu ambiri amene amatha kukondedwa ndi anzawo pamene iwowo alibe kena kalikonse, pamene iwowo ngosadziwika, pamene iwowo ndinamonenetsa ndi anthu wamba. Koma pamene Mulungu wayamba kuchitanso zodabwitsa mwa anthu ngati amenewa, amene poyamba anali ngati anthu wamba, mupeza kuti pamakhala kagulu kena ka anthu kamene kamayamba kudana nawo amenewa, kamayamba kuwasala. Ndimati ndikambe nanu Ena amakonda anthu ena popeza enawo ndi akapolo, ndi anthu wamba, ndi opanda pake. Koma mnyengo imene cha nzeru ndi chaphindu chayambanso kuoneka mwa munthu uyo, ndikukuwuzani, amamtenga munthu anga chiopsezo, nanga kuti munthu uyo katikati nayi pa mpikisano wa mtundu wanji. Izizi zimachitika chifukwa kuti anthu ena osalakwa konse akudedwa, akunyozedwa, akulandira zipongwe chifukwa kuti Mulungu akungowapatsa madalitso basi. Malinga abale kuti alipo wena amene mwina amadzifufuza nkumati, "Kodi ndalakwa chani ine kuti ndidzilandira zimene ndikulandirazi?" Zina simudalakwe, koma zikubwera chifukwa kuti Mulungu wayamba kukudalitsani, Mulungu wayamba kuchita nanu, ndipo zimenezi sizikukondweretsa ena amene kale mwina munkacheza, amene kale mwina ankakuthandiza, kapena mwina kale munayenda limodzi, kapena mwina kale iwowo ndi amene ali patsogolo pano. Ukhoza kudzifufuza kwambiri, simudzapeza yankho. Izizi zimachitika. Tandimvetsana, abale okondedwa. Munthu wamasomphenya ukapezeka pakati pa anthu amene amafuna kuti azipembedzedwa, anthu ofuna kuti zabwino zonse zikhale zawo, anthu otenga anzawo ngati akapolo, anthu opondereza ndi ankhanza amene amakondwera ukamawapempha, ukakhala pakati pa anthu amenewa, dziwa kuti udzatengedwa ngati mdani. Nchifukwa yani Ambuye wakupatsa masomphenya? Nthawi zambiri katundu ka anthu kapena fotokozaka kamadana kwambiri ndi anthu amene ali ndi masomphenya, amene Mulungu akuwachita chokoma, amene Mulungu akuwadalitsa. Amadana nawo kwambiri. Chifukwa mupeza kuti alipo anthu ena ake amene adafika mpaka na polowa m'manda, mpaka na povulazidwa, mpaka na poona matsoka, chifukwa kuti Mulungu adayamba kuwadalitsa. Kagulu kote kamapondereza wina aliyense, kumphumitsa, kumpondereza, kumkokera pansi munthu wina aliyense amene Mulungu wayamba kumphukitsa. Izizi ndi zoona, ndipo mmakwalala mwathumu zikuchitika. Alipo pena adayamba bwinobwino, koma ndithu adaphumbutsidwa, koma kuwapondereza muzochuluka. Nkhani nchiyani? Mulungu amba kuwadalitsa. Mtundu wathu ni mtundu wachabe kwambiri zedi. Tandimvetsana, abale okondedwa. Anthu oterewa adzakuchitirani za nkhanza, adzakuchitirani chipongwe, komabe sangatenge dalitso lako ndipo sangasinthe malingaliro a Mulungu pa moyo wako. Ichi ndiye chokoma. Nkhanza adzachitadi, mbiri adzayipitsa, mabodza adzanena, zipongwe adzachita, koma sangathe kukulanda dalitso limene Ambuye adakupatsa. Azosatheka, zosatheka. Komanso sangathe kuyimitsa ndi kusintha lingaliro la Mulungu limene lidakhazikitsidwa pa moyo wako. Sizingathekenso. Iwo adzakwanitsa kuchita zinthu mu capacity yawo, koma sadzadutsa pa zimene Mulungu adakonza kuti zidzakuchitikira. Kulibe. Moti ndimandikulimbitsani mtima, abale okondedwa, amene mwina nkutheka pamene Ambuye wamboyira zokoma, adani ambiri adzuka, anthu ambiri okunyozana akupezeka, wena amene kana na abwezi lero lino adzisandutsa adani wa moyo wanu. Koma dziwani, anthu oterewa ngakhale angayesetse bwanji kulimbana nanu, sadzakwanitsa. Dalitso limene Mulungu adakupatsani, iwo alibe mphamvu yakuti akhoza kutenga. Tandimvetsani. Inde mukulira misonzi, inde mukusautsidwa, moyo mwina suli bwino, koma mvetsani, woterewa anthu sadzakwanitsa kusintha lingaliro limene Mulungu adalingalira kale la moyo wanu. Sikudzatheka. That's why ndikukupangirani mu usiku wa lero kuti munkakamirebe Mulungu amene mawa lanu adzalinyamula, ndipo kuwala kwanu kudzaonekera kwa anthu ambiri. Ameni. Adziwa ndani, mwina thandizo la anthuwo ndinu? Adziwa ndani, mwina kudzera mu zimene Mulungu akuchitireni ndi amene adzakhale maphunziro akusintha malingaliro awo? Ameni. Mawu a Mulungu amene tawerengawa, abale wake a Yosefe kupangana plani yakunchita chipongwe m'bale wawo Yosefe, chifukwa kuti Mulungu kudzera m'maloto amene Yosefe anamalota adawulula kuti Yosefe adzakhala wotsogolera ndi amene adzasamale azibale wakewo. Chidayipira ichi azibale ake onse, ndipo sankayankhula naye mwamtendere, ndipo sankamfunira Yosefe zinthu zabwino. Kuulula kumene Mulungu adaulula pakati pawo kuti ndadzisankhira ndekha Yosefe kukhala mmodzi wotsogolera banjali, ndipo inu abale mudzapereka ulemu kwa iyeyo. Chisomo changa ndachiyika pa Yosefe. Abale akewa adasintha khalidwe pa Yosefe, adayamba kumuda, adayamba kumtenga ngati mdani, adayamba kumpekera zinthu, ndipo adayamba kumkhadzula m'mayankhulidwe, mpaka nakuyamba kukonza ziwembu mu mtima zakulimbana naye. Zikubwera bwanji zimenezi? Zikubwera popeza kuti pa Yosefe payikidwa dalitso, pa Yosefe pali masomphenya, pa Yosefe pali tsogolo. Makosana awo adapanga gang up kufuna kulimbana ndi chimenechi. Zidzachitika zimene, abale okondedwa, pamene anthu azindikira kuti Yehova akuchita nanu, si onse adzakumana mtima. Ayi, ameni. Ayi, abale ake a Yosefe adalephera kuonetsa chikondi. Ayi, komabe Mulungu ndi Mulungu wodabwitsa. Zimene anthu akhoza kuchita sadzakwanitsa kusintha lingaliro lake. Kufuna kwa Ambuye mkera kalikonse kadzachitika ndithu basi. Aleluya! Mwa mawu amene, okondedwa, tiphunzamo zinthu zingapo izi. Choyambirira, si anthu onse mdzikoli amene adzakondwere ndi maloto anu kapena masomphenya anu, ayi. Dalitso limene Ambuye okupatsani lero, mudziwe, silisangalatsa wina aliyense. Kutchuka kumene mukutchuka, wena kumawatsobola, zimawanyasa, zimawayipira. Maonekedwe amene muli nawo, inde, wena amakuyamikirani, koma wena zimawanyasa kwambiri. Zisomo zimene Ambuye akukupatsanizi, wena zikuwayipira. Iwe kuganiza kwawo amafuna kuti inu mukhalibe munthu wapasi, munthu wopemphapempha, munthu wolamulidwa, adzikumani zopusa, muzikhala anthu wamba. Zimenezi zimene zidzapatsa chimwemwe. Koma zakuti Ambuye akuti ni level iyi nakuika ni level iyi, izi sizikondweretsa aliyense, ayi. Kuti Yehova akuwulula kuti mwa inu muli dalitso, kuti mwa inu muli chisomo, kuti ndinu mmodzi mwa anthu aphindu ku dziko kuno, kuti izi zizioneka, saliyense, musapuse, saliyense akukondwera nazo. Alipo wena zikuwayipira koopsa. Abusa, mukambe chifukwa chani? Abale ake a Yosefe amakhala Yosefe bwinobwino asadadziwe kuti Mulungu wasankha Yosefe kukhala watsogolera. Atangodziwa, the moment anangodziwa kuti Mulungu wasankha Yosefe kudutsira maloto amene Yosefe adalota, atangodziwa, kuyambira tsiku limenelo Yosefe adasanduka mdani. Walakwa chani Yosefe? Palibe. Koma popeza adziwa, aliona dalitso, azindikira plani ya Mulungu pa Yosefe, chidani chakwana, chakwana. Ngati kumuyankhula zoyipa, kumusungira ziwembu, kumchitira zipongwe, nkhani yake aona dalitso. Alipo anthu ena, okondedwa, amene zonse zikuwachitikiranso. Alandira zipongwe kwa anthu amene anali dalitso padzana, alandira zipongwe kwa anthu ena amene anali wozungulira, alandira minyozo kwambiri zedi, akungoona nkhanza ku nkhanza. Mwina akumafika kumadzifunsa kuti ndimalakwa chiyani ine? Ayi, nthawi zina kumakhala kuti ino okuchitirani nkhanzawo azindikira kuti pa inu pali dalitso. Si nthawi zonse zimene anthu amachitidwa nkhanza kuti olakwa ndi anthuwo, ayi. Nthawi zimwe kuti uyu wochita nkhanzayi wazindikira za dalitso limene Mulungu ayika pa munthu uyu, ndipo iye salifuna dalitsolo nakulimbana nalo. Ndi nkhani imeneyo. Moti si nkhani zonse zimene makhala mukumva za anthu ena zimakhala zoona, ayi. Zina ndikuipa mtima chabe pozindikira dalitso limene munthu wina walandira. Kamundimva kaya ziwanda, abale okondedwa, kuti si onse amene amakufunirani zabwino, ayi. Oro atakhala kuti ndi abale wanu, ayi. Ora kuti ndi amene mmakeza nawo, anzanu kwambiri zedi, ayi. Kaya munakhala kuti amenewo muli nawo mbiri ya mtundu wanji, a a a a si onse. Wena okuchitani nkhanza ndi oyipidwa ndi zimene Ambuye akuchita nanu, ndi abale anu kumene, ndi anzanu kumene, ndi anthu amene mwachoka nawo kutali kumene, ndi anthu amene mmadziwana kumene. Si onse amatero. Amene angakondwere ndi madalitso amene Mulungu akupatsani ndi amene amapatsa Mulungu basi. Ngati iye saopa Mulungu, ayi, adzajoyina maganizo oyipa a abale ake a Yosefe. Moteremo ndimati ndikambe nanu, abale okondedwa, mu usiku wa lero, kuti anthu ena amayipidwa ndithu ndi zinthu zabwino zomwe zakulunjikani. Zinthu zabwino zimene zikukulunjikani, wena zimawatsobola kwambiri. Kaya amaganiza zidakhala za iwo okhawo, kaya amaganiza mtundu wake, koma the moment azindikira kuti no, pa inu palunjikidwa chinthu chabwino, adziwa nkhani osamala sali yese ayi adzakondwere ayi. Alipo ena akundichitira umboni kuti ayi, ine ndi awo timacheza asadazindikira kuti ndilandira promotion. The moment adangondipanga promote, panopa sitichezaso, amadoja mamessages sayankha. Zimene tikuyankhula zimene zidayipira ndi chionetsero chimenecho kuti sadakondwere. Kufuna kwawo amafuna mudzauza ma bad news kuti zandivuta, moyo wanga ukupweteka, koma inu ize basi. Iwo azikhangata ali nawo limodzi, koma kumbali amanga kuseka kuti chikhaulatu chinthu chija. Zimenezi zimene ambiri amafuna, koma mukamawuzako zabwino zimene Mulungu akuchita, kuti taonani, Yehova wandikomera mtima, wanditengeratu apa, wandipatsa ize, amayamba kulimbana nanu kwambiri zedi, kutsekereza kuti kapena zisomo zimene Mulungu anakupatsani zisakafikire patali. Otere kudziko kuno alipo, okondedwa. Musapusa, abale wanga, kudziko kuno alipo anthu amene amakuganizirani zoyipa kwambiri zedi, ali ndi malingaliro oyipa pankhope ngati abwezi, koma mumtima mwawo muli ukali, ali ndi maganizo oyipa. Abale a Yosefe izi adachita. Yosefe anali m'bale wawo, koma samamuganiza zabwino atangodziwa kuti Mulungu wamusankha kuti Yosefe mpatali. Nthawi imene Yosefe amabwera ukuku, monga tawerenga, iwo anali akukambirana, mamuona kamaloto uja abwera, basi umakambirana za ziwembu, bwanji amene timuphe, tione kuti maloto akayizikhala bwanji. Za mumtima mwawo zachabe kwambiri. Okondedwa, tikukhala ndi anthu akungoti sukati Ambuye, koma ena alipo ndazipongwe, ndaziwembu, zimene amatilingalira zoyipa zokhazokha chifukwa chakuti Mulungu adaonetsa kena kake kabwino moyo wathu. Amene mwinanso inuyo simudziwa chabe, iwo akhala akukuchitani zipongwe zambiri, kwangokhala kuti Mulungu akukusungani, akukutetezani, akukukomera mtima. Koma chimene iwo adamanga mkati mwawo ndi ndulu yoyipa kwambiri, ndipo mwina adzakondwera mukadzazima basi. Amachita kuyesetsa kulimbana ndi moyo wa munthu. Oterewa ku dziko lapansi, khulupirireni alipo, khulupirireni alipo. Amaganizo oyipa ngati abale wake a Yosefe alipo ku dziko lapansi, alipo. Kukhala kuti Ambuye sasamalira miyoyo ya anthu, ndikunena monenetsa, ambiri atazima kwambiri zedi. Sikuti ozimitsidwawo ndi anthu olakwa ayi, koma chifukwa kuti Mulungu akuwakomera mtima, Mulungu wapatsako kena kake, Mulungu akuwakweza, Mulungu akubukitsa mbiri yawo. Zifukwa zowadera zakwana, zifukwa zowasungira ziwembu mu mtima zakwana, zifukwa zowapondereza ndi kulimbana nawo zakwana. Zoterezi ku dziko kuno ziliko ndipo zikuchitika. Namundipetse kaya, koma dziwani, ngakhale uleyo atapezeka sadzapambana. Mulungu ndi wabwino. Chachiwiri ndi chokondedwa, anthu ambiri osakondwera ndi anzawo amangoyenda ndi ziwembu mu mtima, chonsecho winayo sadziwa kalikonse. Motero anthu ambiri osalakwa, osachimwa kalikonse, alowa m'mavuto chifukwa chokonda komanso kukhulupirira anthu oyipa aziwembu zotere. Sinanga kuzindikira kuti pa uyu pali dalitso zikupanga iwe kukhala munthu oyipa. Nyengo zina umakwanitsa kubisa, nyengo zina umatha kuonetsera. Nawo mnzakoyo sakudziwa kalikonse, chiyembekezo chake nkumati mwina mnzangayi akukondweranso ndi izi, amagundika kumakugawira nkhani zake zimene zikuchitika, namayesa ngati maumboni, namayesa ngati zili bwino. Okuti iwe nkumankondabe munthu amene mkati mwake muli dziwembu, mkati mwake muli ukali. Okuti chifukwa chokhulupirira anthu omwe amene anyamula chiwembu, amene anyamula nkhanza, amene anyamula zopweteka zambiri zokuchitikira, ambiri awonongeka. Amakazindikira kuti akalanga kuti m'bale wanga umaniganizira izi, moyo wapita kale, zambiri zawonongeka kale. Ndikamberesi, mundikhulupirira, alipo wena wake akundichitira umboni kuti zimene wena wake adawachitira si zimene iwo amayembekeza atapang'ono. Ayi ndithu. Komano pofufuza kuti kuti maganizo ankhwidziwa adabwera bwanji, adayambira amene adazindikira kuti pa inu pali dalitso, kuti Yehova akukomerani mtima, moti simudalakwikana kalikonse ayi, koma kuti adazindikira chisomo chimene Mulungu adayika pamoyo. Chokhachi chakwana, chokhachi chakwana chokuchitani zonsezi makhala mukuziona izizi zikuchitika. Abale a Yosefe zidachitikiranso. Taonani, a Yosefe innocently akupita kwa abale wake, samapita ndi nkhawa, samapita ndi mantha, amati, "Ndikupita kwa abale wanga, ndikazonde monga abambo anga anditumira, ndapatse chakudyachi monga abale abambo anga anditumira," osadziwa kuti abale akewa apangana kale za chiwembu chofuna kungowonongeratu ndi kupheratu moyo wa Yosefe. A Yosefe osadziwa kena kalikonse. Tili ndi anthu ambiri ameneno akusunga ziwembu m'mitima yawo. Ife mwina nkutheka kamba kosadziwa timakondabe, kamba kosadziwa timakhulupirirabe, chifukwa ambiri ali kuonongeka. Langa pemphero lakuti Ambuye asunge ana wake nawateteza kwa anthu amaganizo otere, kuwa anthu amene ali ndi ndulu yachabe, kuwa anthu amene ali ndi poison anga wa njoka m'machidwe awo. Mulungu atetezedwe basi, chifukwa njira yotereyi ndi imene yavulaza wanthu. Akadadziwa Yosefe, abale wangawa ali ndi ziwembu pa ine, nena monenetsa, sakadapitako ayi, ayi. Koma kamba kokhulupirira ndi abale wanga, kamba kosadziwa zimene zikuyenda m'mitu mwawo, adapitabe. Adakhala nawo, adangodabwa kuti munthu akumugwira, akumuvula zovala zake, akumponya mdzenje, kuti, "Ah, kuti ndachimwa chiyani kuti ndikafike poponyedwa mdzenje chotere, ndikuchitidwa zipongwe zoterezi?" Wafika pamaso pa anthu ankhanza wosakondwera ndi moyo wako. Tinawo ambiri akungoyenda ndi milandu mu mtima. Simunalakwikira kalikonse, koma ndi ziwembu zoyipa, akungosowa mpata wodzachitira zimenezo. Azibisa kwa nthawi yayitali, idzafika nthawi imadzafuna kuonetsa maziko mwa Ambuye Yesu kuti amatetezabe ana wake basi. Munyengo ya mtundu una uliwonse, Mulungu adzakhalabe chipambano ndi chitetezo cha ana wake. Ameni. Kanthu kena, okondedwa, dziwani kuti si nthawi zonse zimene Mulungu adzaletse pulani ya Satana kuti isatheke pa moyo wanu. Aa, nthawi zina Mulungu adzavomereza ndithu kuti zoterozo zikuchitikireni, popeza kuti imeneyoyo yokha ngati yowawayo imatha kukhalanso njira yakuti inuyo mukapite ku chipambano cha moyo wanu. Ameni. Ndikukambiranji zimenezi? Mulungu adavomera kuti Yosefe agwidwe ndi abale akewa, ndipo ziwembu zimene abale akewa amapangana zisayimitsidwe, koma zitheke ndithu, chifukwa njira imene ikuoneka ngati ya nkhanzayi ndi imene Ambuye wayivomereza kuti ikhale njira yokakwaniritsira maloto amene Mulungu adampatsa kale Yosefe. Moti ndimati ndikutipeza mtima, abale okondedwa ena amene mukuliradi misonzi, zikupweteka, zipongwe za anthu ankhanza pa inuyo zikutheka, zokukulukutani, akutsekeranitsekani zambiri mtsogolo la moyo wanu. Moyo wanu suli ngati wakale ayi. Zikuchita kuonekera poyera kuti to tinkhanza timene adapanga pulani tikuthekadi pa moyo wanu, zipongwe zimene adazikonza zikufikirani, chifukwa tilipo anthu ambiri amene achitidwa zipongwe zochuluka. Ngakhale zikutheka motere, ndimati ndikambe nanu, Mulungu nkutheka wazivomereza, chifukwa zimenezi zikhalenso njira yokutengerani kudalitso limene Mulungu adakonza kuti lidzaoneke. That's why ndikunena kuti misonzi ya lero, kupweteka kwa moyo wa lero, sikutanthauza kuti kutsogoloko kulibenso zokoma ayi. Tamukhulupirirani Mulungu amene ali kudziwa chimene akuchita. Ngati wazivomereza, ali mkanthu koti achite kodabwitsa. Amene abusa mwatu zikupweteka zimenezi, ayi, ndikumvetsetsa, andikoposa ine. Mulungu ali kumvetsetsa, koma ali ndi kuthekera kwabwino. Yosefenso naye ankamva kupweteka, zinali zopweteka ndithu, koma idali njira imene Mulungu adakonza kuti ikhale njira yopita ku Igupto kumene iye akakhale olamulira. Ameni. Dziwani kuti nthawi zina anthu amene amakuda amakhala ngati akuwina. Shuwa ndithu, zimakhala ngati zikuwathekera, amakhala ngati kuti ino mapulani awo akutheka ndithu, akutheka. Inde, zimakhala ngati zioneka ndithu kuti akukwanitsa kumakutsitsira pansi, akukwanitsa kukhala ngati akukuphera tsogolo, akukhala ngati akukwanitsa kukuyipitsirani mbiri. Mapulani amene amakhala ngati akutheka, mwinanso nkumakhala ndi nkhawa, koma dziwani kuti Mulungu amakhala ali kudziwa chimene akuchita. Abale wanga, oyipa mbiri ku dziko lapansi akwanitsadi kuchitira wosalakwa zipongwe zambiri. Izi ndi zoona, akwanitsadi kutero, koma nkhani iyi sidathe, sidathe. Inde adanyoza, inde adayipitsa mbiri, inde adachita chipongwe, inde adazunza, inde adapha, inde adatsekereza, inde adazunza, koma dziwani nkhani iyi sidathe. Nyengo zina Mulungu samaziletsa zimenezi, amazivomera zichitike ndithu, koma zimakhala kuti zili mu laini yake ndithu, zimakhala kuti zili mpulani yake ndithu. Liliko mawa tidzaonanso za izi. Nkhani iyi sidathe. Ndi chifukwa chake musalire modzitemberera, mumati basi ndathera pamenepa ineyo, ayi, moyo wanga watha basi, ine ndilibenso chiyembekezo, ndili mu ZP ineyo basi. Ngati awa ndapemphera ine kuti Ambuye zisatheke, bwanji zatheka? Ayi, ndiye kuti Mulungu sadandimve mwina kapena ine ayi. Nthawi zina amakhala ngati akuwina Satana, nthawi zina akudawa amakhala ngati zikuwathekera, koma dziwa nkhani iyi sidathe. Nkuthekanso Ambuye akuyilola ilowe mnjira zake zokakufikitsira iwe ku chimene Mulungu adakonza kale. Yosefe, Ambuye adati kuthekera kofuna kukuletsa zonsezo, koma adavomera kuti amuponyedi mudzenje lopanda madzi. Mulungu adavomeradi kuti Yosefe agulitsidwe, kumachita kumva akundigulitsawa ndi abale wanga, ndikutengedwadi Yosefe ulendo wa ku Igupto ku ukapolo, kumachita kudziwa kuti ndili m'manja mwa anthu awawa popeza abale wanga andigulitsa. Mwina ngati adapemphera kuti Ambuye bwanji mulole zisatheke, nsagulitsidwe, koma ayi, zidaoneka ngati zakanika chifukwa awo adagulitsidwa ndithu. Koma imeneyi idali njira yosankhika ya Mulungu yakuti akakhaledi chimene Mulunguyo adanena. Ndi chifukwa chake misonzi ya lero, zowawa za lero zisakupangitseni kuti muone ngati mwathera pomwepa. Ah, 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 ah. Zabwinonso zokoma zoyikidwiratu za moyo wanu kutsogoloku zilipo. Nkhani mukuiona leroyi imene ikukupatsani misonziyi, imene yayipitsa moyo wanuyi, sidathe. Nchifukwa ndikukumemani kuti mukhulupirirenibe Mulungu, muone zimene iye angachite. Mathero a Yosefe adali odabwitsa kwambiri zedi. Omugulitsawo adamugwadira Yosefe, omugulitsawo atu awa zidabwerera, mitima yawo idafika posweka. Ameneyi ndiye Mulungu. Chotsiriza ndi cha, abale okondedwa, muzindikire, abale okondedwa, kuti anthu omwe ndi oyipa ku dziko lino alipo, anthu amene akhoza kuchita kena kalikonse koyipa bola inuyo muzilira. Oterewa aliko, anthu amene akhoza kulolera kuti anyazitse kena kalikonse ka inu, achite zimene simuganizako inuyo. Musapuse, mtundu wotere ku dziko lapansi uliko. Chitsanzo chake abale ake a Yosefe. Tsono nkumati popeza ankhanzawo alipo, ndingathane nawo motani? Owona kuthana nawo kwake ndiko kudalira Mulungu mu zinthu zanu zonse. Kulimbana nawo simungawine, koma inu ingodalirani Yehova, dziperekeni kwa Ambuye kuti Ambuye, ineyo muzoterezi inuyo ingokhalani Mulungu, ingokhalani wamphamvu, ingokhulupirikani pa moyo wanga, mudzaona zimene Mulungu adzachita. Amene Mulungu ndi wodabwitsa ndipo ndi woopsa kwambiri, sangayimitsidwe ndi maganizo a anthu oterewa ayi. Adzachitabe zodabwitsa pa moyo wanu chifukwa zipongwe zawozi Nkhani yake sidathe, idakali m'manja mwake. Okondedwa, mudziwe kuti ndi Mulungu amene amasintha nyengo modabwitsa. Zowawa zalerozi nkutheka ndi ulendo wopita ku zinthu zabwino zedi zimene Mulungu adakukonzerani kale. That's why mkakamireni, mukakamireni. Zindikirani, okondedwa, kuti palibe munthu amene angafufute zimene Mulungu adakulemberani. Palibe munthu angakulandeni madalitso amene Yehova adakupatsani. Inde, zipongwe akhoza kukwanitsa kuchita, mbiri yanu akhoza kukwanitsa kuyipitsa, madalitso ena a dziko akhoza kukwanitsa kuyimitsa, koma only those zimene iwo akhoza kuchitako akhoza kuzichita, koma zimene zili zotsimikizika za mdzanja la Yehova sizingatheke, sangachite, sangachite, ndipo ndi wosatheka. Misonzi yanu ya lero, zowawa zanu za lero, nkutheka ndi njira yakudalitso lalikulu. Nkhani iyi sidathe. Likubwera tsiku zidzaonedwanso zimenezi, ndipo zidzakhala zitavala ulemerero wa Mulungu. Langizo langa musiku wa lero: mukakamireni Ambuye ameneyi, mukakamireni Ambuye ameneyi. Musatangwanika ndi kuyankha ndi kubwezera, ayi. Tsamirani pa Yehova, muone zimene Mulungu adzakuchitirani. Pemphero langa, Ambuye akutetezeni. Pemphero langa, Ambuye akukwezeni. Pemphero langa, Ambuye adzionetsere kuti ndi wamphamvu pa moyo wanu, ndi kuti pulani ya dziko lapansi sidzakwanitsa konse kuletsa chimene adayika pa moyo wanu. Ambuye akudalitseni kwambiri zedi pamene mukulimbikitsikanso kupita chitsogolo. Amen. Mtolo wangu wale wake izizisangakondele nazo, anayesetsa mpaka kumujera mapulani amumalize, amumalize. Golide ni golide olonga mpaka tope ikuza nthawi mwana uyu mudzamugwadira. Samalimbane ndizomwe muyana zisogo simungazite, mungazite simunziwanita pamene inu mukuti mamumaliza makwanilisa zofuna za mitima yanu pamene Ambuye wamayambisa.